¿Tienes tos y quieres aliviarla de forma natural? Te comparto varias cosas que puedes hacer desde casa. Primero, mantente bien hidratado. Tomar agua tibia, caldos o infusiones ayuda a calmar la garganta. Segundo, prueba con miel natural. Una cucharada en una infusión reduce la tos, sobre todo por la noche. También puedes preparar una infusión de jengibre con limón. Tiene propiedades que calman la garganta. Inhalar vapor de agua caliente ayuda a despejar las vías respiratorias. Te sentirás mucho mejor. Por último, descansa bien. Dormir lo suficiente permite que tu cuerpo se recupere.